Dije. El queso me distrae de miar siempre. ¿Y por qué? ¿Eres intolerante a la lactosa o algo? Sí. Oh, no puede. Twink. Bueno. Bueno, no me hago responsable. Sí, no, la verdad es que eso estuvo muy cagado. Supongo que ya nos va a dar cosas gratis, ¿no? Mi plan se está cumpliendo. Creo que esta es la voz de Luisito Comunica ahora. Y pues a ver a qué hora sale mi cara. No va a salir. Ese perro y ese conejo se han besado, yo creo. Sí se ve. O sea, Bueno. Eso no cubre el seguro. o sea, bueno. Digo, no estoy seguro, entonces por mí no hay pedo. Nada más nos falta un